Carpe diem es más que una locución latina. No solo es una filosofía, es un estilo de vida. Me ha enseñado a disfrutar la música, el cine, la comida, los amigos, el amor. Carpe diem se aprende, se vive, se comparte. Aprende uno de tecnología, de ecología, de campamento y cosas muy curiosas que a veces no nos atrevemos a descubrir por nosotros mismos. Te ayuda a descubrir tus debilidades y te ayuda a ser más fuerte, mejor, siempre. Esto no es de uno, es de muchas personas que te ayudan a disfrutar de tu vida al máximo. Esto es Carpe Diem Project. Hola, ¿qué tal? Muy buenos días, tardes o noches tengan todos ustedes. Mi nombre es Luis Parra, grabando el podcast Carpe Diem Project desde la Ciudad de México, México. Y como ustedes bien saben, esta temporada está dedicada al mindfulness. Sin embargo, esto ha dado un giro colosal en la historia del podcast, pues a partir de hace 2 semanas resulta que por el éxito que tuvimos con el episodio de Mindfulness Dog, pues se descargó más de 2000 veces. Yo estoy como muy contento por ese éxito. Sin embargo, fue lo que me llevó a tomar ya la decisión concreta de pasar todo el material de Mindfulness a una aplicación especializada. Así que todo lo que tenga que ver ya con práctica de Mindfulness podrá ser descargado de la aplicación Insight Timer. Esta aplicación puede ser visualizada en algún navegador de internet o bien descargada de las tiendas de Play de Google o de Apple Store, ¿ok? Sin embargo, no voy a dejar el podcast con un toque de mindfulness, pero por supuesto que vamos a seguir añadiendo estas cuestiones relacionadas con filosofía, economía y un poco de todos los temas que siempre ponemos aquí. Así que ahora les voy a platicar de ese blog que escribí acerca de la filosofía de la gratitud, a través de la visualización de un anime que me ha encantado, que se llama Campfire Cooking in Another World, y lo combino con la práctica consciente de alimentación, del cual habrá otro episodio más que ya está preparado. Pues les cuento que en esta animación, en este anime, que como ustedes bien lo saben porque lo he narrado ya en otras ocasiones, soy muy fanático del buen anime, pero pues le doy la oportunidad a muchos capítulos dependiendo de cómo van comenzando las temporadas en las diferentes plataformas, ya sea Crunchyroll, Netflix, Disney Plus, HBO Max. La verdad es que trato de consumir anime de calidad y le doy la oportunidad a muchos animes de temporada por los primeros 3 capítulos. Si me engancha el tema, la animación, el sonido, el guión, los personajes, pues lo seguiré viendo, y si no, hasta ahí quedo. Y como ustedes saben, el género más famoso de los últimos tiempos en anime es Isekai. Y el mundo Isekai está repleto de aventuras épicas y batallas desgarradoras. Existe un anime que existe un anime que elige un camino totalmente extraordinario y diferente, y es del que les vengo a platicar el día de hoy, ¿ok? Campfire Cooking in Another World with My Absurd Skill. Esta serie, producida por MAPPA, ya dividida en 2 temporadas cautivadoras, nos invita a reflexionar sobre algo que la modernidad suele apresurarnos e ignorar: la profunda gratitud que merece cada comida que llevamos a nuestra boca. A diferencia de otros animes Isekai que celebran el poder sobrenatural y la conquista, yo empecé con Sword Art Online, que la verdad me encantó y que creo que su primera temporada es colosal. Y aunque no he visto la última, la de Alice in Wonderland, pues es que quiero como disfrutarla, por eso no la he visto, no porque no me haya gustado. Sí creo que esa primera temporada fue algo colosal que revolucionó el género en su totalidad. Y bueno, hay muchos ya isekais
que tratan de esto. Actualmente pues estoy viendo el de el asesino con más poder que el héroe. También he visto muchas otras de las que no voy a platicar ahorita porque no quiero perderme, ¿ok? Quiero regresar a este Isekai que es completamente diferente a todo lo demás, porque convocan a 3 héroes, pero uno de ellos solo tiene una absurda habilidad, que es la de comprar en línea. Y Campfire nos propone una narrativa con esto radicalmente diferente, pero también muy íntima. El protagonista, que es Mudoka, es un humilde empleado corporativo que experimenta una existencia que desaparece en Japón. Esta vez no nos cuentan por qué, no fue porque salvó a una persona, simplemente ya aparecen todos y los otros héroes pues quedan para ser héroes y él es relegado, ¿no? Descubre en el otro mundo una habilidad que pues aparentemente es banal, ¿no? Esta habilidad absurda, de ahí el nombre. Y sin embargo, es precisamente esta habilidad la que se convierte en el portal hacia la transformación personal, la conexión genuina y fundamentalmente, considero yo, pues la existencia vívida con conciencia y agradecimiento. En la temporada 1, que se estrenó por allá más o menos del 2023, pues el fundamento filosófico pues se centra principalmente en una promesa ilusoria de heroísmo, ¿no? Mudoka elige un camino más humilde, que es el de cocinar para vivir y no para conquistar. Cuando prepara sus primeras comidas utilizando ingredientes japoneses modernos frente a personajes familiarizados únicamente con la cocina medieval fantasía del mundo en el que radican, pues ocurre algo extraordinario. Primero, sus preparaciones no suelen nutrir el cuerpo, sino que transforman vidas. Y después, cuando se encuentra con Fel, el legendario Fenrir, que acude atraído por el buen aroma de la comida que él cocina, pues simboliza el primer nivel de la lección filosófica. El monstruo, acostumbrado a la autoridad y la jerarquía del mundo mágico, encuentra en Mudoka algo inesperado: dignidad de servicio, amor expresado a través de la alimentación y la promesa de 3 comidas diarias como contrato sagrado y cuidado mutuo. Es decir, forman una familia. Y pues este es el punto donde Campfire revela su verdadera naturaleza. Es una meditación sobre la interdependencia, la vulnerabilidad como fortaleza y cómo los actos más cotidianos pueden tejerse con significado trascendental. La primera temporada es fundamental porque nos ayuda a aceptar cuando llegamos a un lugar inesperado, ¿no? Y cómo adaptarlo como nuestro hogar. Mudoka no elige este mundo como a veces nosotros no elegimos nuestro trabajo o nuestra suerte. Sin embargo, todo esto que pudiera ser algo sorpresivo, pues él lo transforma y gradualmente descubre que este lugar puede darle mucha felicidad a través de cosas muy simples, como son cocinar, compartir comida y cuidar a un compañero. Y hay una lección budista aquí sobre la aceptación de lo que no podemos cambiar y la agencia que retenemos sobre cómo respondemos a las cosas. Mudoka no puede volver a Japón. No se sabe todavía si podrá en un futuro o no. Y no puede transformarse en este mundo en algo que requiera pues su habilidad corporativa, porque hasta donde entendemos en la serie, él era muy bueno en su trabajo, pero no lo puede aplicar en este nuevo mundo. Y entonces lo que sí puede hacer es transformar su relación con su nueva realidad, y que es cocinar paso a paso. Pero esto expresa lo que él es, no lo que hace ni lo que tiene. Ya en la segunda temporada, que sigue activa a partir de octubre de este año,
2025, pues la narrativa se profundiza un poco más. El círculo de relaciones se amplía con nuevos personajes y desafíos más complejos. Y la inevitable tensión entre la seguridad personal y la responsabilidad con aquellos que dependen de él. Y aquí es en donde a mí me encanta todo este tema, porque se vuelve muy filosófico. Y esto es profundamente diferente a las narrativas isekai de tradición. No es me volví fuerte para conquistar o vencer al rey demonio. Es soy responsable porque amo. La responsabilidad que emerge de la conexión genuina es la única forma de responsabilidad que produce una transformación ética verdadera. Yo creo que el verdadero poder no reside en la magia o en la fuerza, sino en la capacidad de nutrir el alma de otros y de uno mismo con dedicación y amor. Para comprender verdaderamente la profundidad de este anime, pues debemos internarnos en dos prácticas japonesas fundamentales. Una es un poco budista, ¿sale? Pero recordemos que en Japón se practican espiritualidades tanto del taoísmo, sintoísmo, como del budismo, ¿no? Y yo estoy seguro que si has visto algún anime, cualquiera, y tienes una escena de comida, todo empieza con esta palabra: Itadaimikasu. Yo siempre lo escucho nada más como Itadaimikasu, pero se escribe Itadaikimasu, ¿ok? Y significa recibo humildemente. Antes de cada comida, este acto de decir Itadaimikasu no es un simple acto de cortesía, es una declaración de conciencia, un reconocimiento de que ingerimos no solamente alimento material, sino la labor de los agricultores, pescadores, cocineros y la misma vida que fue cedida para nuestra subsistencia. La frase se traduce literalmente como lo recibo, pero su significado trasciende la lengua. Y precisamente en este anime hay muchas escenas donde se ve cómo se prepara la comida. Y aunque no pronuncie explícitamente la palabra, porque es de los pocos animes donde no lo he visto, pues la serie corporiza el espíritu del Itadaimikasu. Y pues cada vez se puede ver como una acción deliberada. ¿Cómo lo veo? En la selección de ingredientes con intención, en preparar los alimentos con concentración meditativa, en reconocer el esfuerzo de quienes recolectaron o crearon lo que van a cocinar, en ofrecer la comida como una expresión de cuidado hacia sus compañeros. Por otro lado, tenemos también la filosofía budista, esta práctica que se conecta directamente con los 5 reflejos del Gokan no Ge, que pues nos invita a la contemplación de ¿qué? Bueno, 1, el origen del alimento. 2, mi propio comportamiento, es decir, recibo con dignidad y generosidad lo que voy a ingerir. 3, la pureza del corazón. Es esa pregunta en donde nos debemos decir si comemos libres de codicia, o comemos enojados, o comemos con la ignorancia de lo que comemos. El 4 punto de esta filosofía budista es la salud, que conlleva el reconocer que estos alimentos pues son medicina para nuestro cuerpo, que lo pueden potencializar, o si comemos comida chatarra, pues no va a ser así. Y 5, el propósito. ¿Cómo voy a utilizar la energía de esos alimentos en una vida que pues preferentemente debe ser ética y significativa? Pues en Campfire Cooking se encarnan estos principios en cada escena en donde Mudoka está cocinando. Y pues esto es parte de una meditación zen. Los movimientos deliberados de su presencia atenta, su aceptación del proceso, todo refleja una práctica contemplativa budista. La otra filosofía japonesa que vemos aquí es una palabra que pues es el final del Itadaimikasu, y se dice Gochizou Sama.
Go-Chi-Sou-Sama. Es el cierre del círculo de gratitud, ¿ok? Abre la puerta de gratitud y la cierra con esta última frase. Se abre con el Itadaikimasu. Y bueno, esta última frase, Go-Chi-Sou-Sama, se traduce como fue un festín. Y reconoce no solo la comida consumida, sino que además es toda una cadena de amor y esfuerzo que la hizo posible. En este contexto, en el anime, vemos este principio en los momentos posteriores a cada comida. Los personajes no simplemente comen y avanzan. En ocasiones se produce un silencio contemplativo, una expresión de satisfacción que va más allá de lo físico. Fel, por ejemplo, el Fenrir legendario, tiene lágrimas en los ojos, pone sus mejillas rojas mientras degusta la comida. La verdad es que el anime expresa una manifestación visual de esta filosofía. El reconocimiento de haber recibido no solo nutrición, sino un acto de cuidado absoluto. El concepto de mindfulness, como ya lo hemos platicado en episodios anteriores, pues significa atención plena al momento presente. No es simplemente una moda occidental, sí lo tengo que decir todas las veces que sea necesario. Es un principio milenario enraizado en tradiciones contemplativas orientales, ya he platicado de esto. Y bueno, pues ahora lo vemos en un anime. Y es elevarse como mediación sobre la alimentación. Nos demuestra cómo cada acto cotidiano puede convertirse en una oportunidad para la práctica espiritual. Ya he platicado un poco del mindfulness eating. Y precisamente en este anime, pues es como vemos desde la preparación hasta la digestión de estos alimentos, ¿no? Vemos como el protagonista hace un corte meticuloso de los vegetales. También vemos escenas del borboteo lento del caldo o del dorado perfecto de la carne. A pesar de ser animaciones, creo que lo expresan de una manera muy visual y también con sonidos que denotan la delicia de esos alimentos, ¿no? Incluso el vapor que se eleva como incienso invisible, ¿no? Y bueno, este ritmo cinematográfico no es meramente estético, es una pedagogía visual de mindfulness. El espectador es invitado a desacelerarse, a experimentar la comida no como un acto de consumo, sino como un ritual de conexión con el momento presente, ¿no? Más adelante en el próximo episodio les voy a hablar de esta serie que me cautivó totalmente. No tiene que ver nada con anime, es una serie de live action de un manga que se llama Samurai Gourmet, ¿no? Y bueno, regresando a este tema del mindfulness expresado en este anime, pues vemos también cómo existe una práctica que llama la atención a los objetos sensoriales, ¿no? Cuando comemos, cuando cocinamos, tenemos experimentos como los colores vibrantes de ingredientes frescos, los aromas complejos que se desarrollan, las texturas que cambian con el calor, los sonidos del fuego y los ingredientes, el sabor que emerge en el equilibrio perfecto. Y pues existe un concepto africano también que se llama Ubuntu, que significa yo soy porque nosotros somos. Y bueno, en Campfire Cooking, aunque ambientada en un mundo fantástico de criaturas mitológicas, pues creo que expresa profundamente este principio. No somos seres aislados. Nuestra existencia adquiere significado solo en relación con otros, ¿no? Y precisamente más adelante también hablaré de otro anime que me encantó, que se llama Spice of Wolves, que es como el lobo en las espigas de trigo. Es una leyenda japonesa muy, muy interesante, ¿no? Pero nuevamente, regresando al tema que hoy nos convoca el episodio, pues Mudoka, nuestro protagonista, pues llega a este mundo y pues bueno, su viaje pues conlleva esta dinámica isekai
de crecimiento y desarrollo, ¿no? Y es un reconocimiento gradual de que la verdadera fortaleza humana pues radica en la conexión que tenemos con nuestro entorno, en esta ocasión pues a través de los alimentos, ¿no? Y pues yo creo que se puede expresar en cada episodio como un acto de vulnerabilidad y ofrecimiento. No hay episodio que tome bastantes minutos para demostrar que tu bienestar importa, que tu satisfacción tiene valor y que la felicidad es digna de tiempo y energía. A mí me encanta el personaje de Phil porque en verdad se puede observar en los dibujos pues toda esta filosofía de gratitud. Pero además Phil, pues en este mundo es una bestia legendaria, ¿no? Y sacrifica su autonomía y su autoridad por una experiencia gastronómica excepcional. La relación basada en el mutuo cuidado que van a obtener los dos con este contrato de familia, pues también filosóficamente es algo muy profundo, porque no existe relación genuina sin sacrificio recíproco. Mudoka pues también sacrifica su independencia en este mundo por servirle a Phil. ¿A cambio de qué? Pues de una seguridad física. Pero además todo esto lleva consigo un camino de felicidad y de bienestar. Es verdaderamente brutal cómo Mudoka se mantiene al margen ético y no cae en codicias o envidias a través de un montón de beneficios que obtiene por darle sus 3 comidas a Phil. Después se van a unir un pequeño slime y un pequeño dragón, pero mi intención no es hacer spoilers de la serie, sino más bien recomendarles esto y transformarlo en lo que yo veo, ¿no? Estas filosofías budistas, taoístas, sintoístas, tradiciones africanas que leo en muchas otras cosas y que veo en este anime. Y bueno, también creo que hay varios episodios pues que tienen una crítica implícita en el consumismo moderno, ¿no? Hay una crítica social en la serie entre la confrontación que tenemos de la sostificación de la comida tradicional japonesa, pero también de repente pues comen comida chatarra, ¿no? Perdón. Y esto pasa porque saben que este episodio del podcast a mí me gusta grabarlo en vivo, con errores, como va, con todo lo que pase, ¿no? Mudoka, pues como les decía, tiene una habilidad absurda, ¿no? Tiene estas compras en línea de nuestro mundo. Y bueno, el dinero pues tiene un presupuesto limitado, pero el dinero pues lo va ganando constantemente con cada aventura y con cada casa de Phil, ¿no? Entonces, de cualquier forma, esto pues llama a una deliberación pues de la moderación, ¿no? Es decir, constantemente él trata de ser ahorrativo y entra en un autodiscurso del por qué va a comprar esto y por qué se le hace caro, a pesar de que llega un punto en la serie donde al parecer tiene recursos vastos, ¿no? Pero aún así él sigue cuidando las compras, lo que elige. Y bueno, pues para mí esto es un antídoto contra la cultura del consumo desenfrenado. Se puede observar que cada acto de consumo es un voto ético, que es una decisión que resuena a través de pues, las cadenas de causalidad que a veces consideramos muy poco en nuestra vida, ¿no? Y pues ya para terminar el día de hoy quiero dejar unas lecciones prácticas de gratitud en nuestra alimentación. Y la primera de ellas es la práctica del itadaimikasu personal, ¿no? Nosotros no, digo, el podcast la verdad es que
Se escucha en Irlanda, en Japón, en Suiza, en España, en Alaska. Llegó una notificación, no sé si sean bots o lo que sea, pero la regionalización del podcast es verdaderamente fantástica. En Inglaterra, en Estados Unidos, por supuesto en México, que es el lugar donde más se escucha y descarga el podcast, y en algunos lugares de Sudamérica, propiamente Chile y Argentina, ¿no? Pero bueno, no tenemos que volvernos japoneses, ¿no? Ni coreanos, ni hacer las tradiciones que ellos tienen. Si las queremos hacer, pues adelante, ¿no? Pero a lo que voy es, antes de cada comida, practiquemos el itadaimikasu. No tenemos que decir necesariamente la palabra, pero sí creo que tenemos que reflexionar sobre las siguientes cosas. ¿Qué personas contribuyeron a esta comida? ¿Qué sacrificios fueron realizados? ¿Qué vida fue cedida? Y si soy consciente del privilegio de esa comida. Esta práctica de 30 segundos antes de empezar a comer reorienta nuestro entorno y rompe nuestros paradigmas alimenticios. No comemos por inercia, comemos con propósito. La segunda práctica va a ser la de la cocina con meditación. Y yo les invito a que cuando preparemos alimentos, aunque sea algo simple como un té, o sea, un café, hagámoslo con la presencia que observamos en este anime. Esta presencia mindfulness, sin distracciones, con atención a los detalles sensoriales. Y pues esto en sí ya es un acto de mindfulness, tan válido como cualquier sesión formal de meditación sentada, guiada, zen, vipassana, lo que sea. En verdad, créanmelo, funciona y muy bien. El tercer consejo, al estilo de los 5 consejos de la semana para las personas que siguen el podcast desde el episodio 1 en el 2006 y que sé que hay más de 100 capítulos perdidos ya en la red, pero bueno, así es la vida, ¿no? Y nos concentramos en el presente. 3. El tercer consejo práctico de esto es la comida compartida como un ritual, ¿no? Siempre que te sea posible, come con personas. Comamos juntos. Comamos lentamente. Observemos cómo otros experimentan la comida. Permitamos que la mesa se convierta en un espacio sagrado de conexión. En verdad eso es algo invaluable. El cuarto consejo es el consumo consciente de ingredientes. Tratemos de conocer la procedencia de lo que comemos. No es fanatismo, ¿ok? Es gratitud. No es obsesión. Es conciencia. ¿De dónde vino esta manzana? ¿Quién la cosechó? ¿En qué condiciones laboran las personas que la cosecharon? Estas preguntas transforman el consumo en una práctica ética. A lo mejor no lo vamos a hacer siempre, pero créanme, traten de hacerlo. Y 5. La gratitud del Gochusama. Después de comer, expresemos agradecimiento en nuestro pensamiento o verbalmente a quien cocinó. Silenciosamente al universo, a Dios. Reflexivamente hacia nosotros mismos por la oportunidad de vivir ese momento. Y pues para concluir el episodio de hoy, pues yo quiero decirles que Campfire Cooking pues no es un anime sobre magia espectacular o batallas épicas. Es un anime sobre la revuelta silenciosa del cuidado contra la indiferencia, la presencia contra la automatización y la conexión contra el aislamiento. El absurdo poder o habilidad de Mudoka es que en un mundo que valora el poder mágico y fuerza física, su verdadero poder reside en algo mundano:
la capacidad de cocinar con intención, de alimentar con amor, de transformar lo ordinario en extraordinario a través de la dedicación consciente. Y pues yo los invito a ver estas 2 temporadas en la plataforma de Crunchyroll. Este anime en verdad que nos enseña pues la gratitud, y que esta gratitud no es simplemente un sentimiento agradable, sino que es un acto revolucionario. Y pues en un mundo donde consumimos sin reflexión, compramos sin cuidado y comemos sin presencia, el simple acto de decir, recibo esto humildemente, y más tarde fue un festín, es un acto de resistencia contra la negligencia espiritual de nuestra era. Las respuestas vienen no de la grandiosidad épica, sino de la humilde mesa donde alguien ha vertido cuidado en preparar una comida y otro se sienta con presencia para recibirla en este espacio sagrado. El universo revela sus verdaderas y más profundas verdades. Esto es Carpe Diem Project, Chachada y todo lo demás. Yo les mando un saludo muy caluroso desde la fría ciudad de Toluca, en donde estamos cerrando este podcast que se grabó por partes. Y pues, itadaikimasu, goichizo usama de shita, que es la frase completa que quise leer al final. Hasta luego, que tengan una muy buena tarde, día o noche. Esto es Carpe Diem, mi nombre es Luis Parra y pueden seguirme en mis redes sociales. Las encuentran todas en mi página luisparra18.com.